Halo guys, kembali lagi di channel Gerai Sehat. Di saat musim yang seperti ini, banyak sekali orang yang saat ini terserang flu dan batuk. Selain faktor cuaca yang tidak menentu, menurunnya daya tahan tubuh juga menjadi penyebabnya. Nah, di video kali ini saya akan berbagi tips mengobati flu dan batuk secara mudah dan praktis. Ingin tahu caranya? Simak terus video ini. Namun, sebelum kalian melanjutkan menonton video ini, bagi kalian yang belum mensubscribe channel ini, silahkan subscribe terlebih dahulu. Dan jangan lupa aktifkan tombol lonceng di sampingnya, agar kalian tidak ketinggalan update video terbaru dari kami. Serai memiliki aroma yang khas dengan rasanya yang lembut dan manis. Tak hanya dijadikan sebagai rempah-rempah dalam masakan, serai juga banyak dijadikan sebagai bahan untuk pengobatan dalam mengatasi berbagai gangguan pada tubuh. Salah satunya dapat mengobati flu dan batuk. Mungkin selama ini daun jeruk nipis hanya dijadikan sebagai penambah aroma dalam masakan. Padahal, sebenarnya daun jeruk nipis dapat dimanfaatkan sebagai tanaman herbal karena mengandung berbagai senyawa yang memiliki efek baik terhadap kesehatan. Oke guys, kali ini saya akan memanfaatkan serai dan daun jeruk nipis untuk mengobati flu dan batuk. Langkah pertama yang harus kalian lakukan, siapkan serai dan daun jeruk nipisnya terlebih dahulu. Lalu geprek pada ujung serainya. Jangan lupa cucilah hingga bersih. Sebelumnya, siapkan air panas kurang lebih 300 ml. Setelah itu, masukkan serai dan 2 lembar daun jeruk nipis ke dalam gelas. Setelah itu, seduh menggunakan air panas tadi. Nah, sekarang ramuan ini siap untuk kita konsumsi. Minum ramuan ini saat dalam kondisi hangat. Minumlah ramuan ini secara rutin 1 hingga 2 kali dalam sehari. Selain dapat mengobati flu dan batuk, ramuan ini juga ampuh mengeluarkan lendir dalam tenggorokan kalian. Itulah informasi yang dapat saya bagikan. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian. Jangan lupa like, komen, dan share video ini.